tubod kan saimong simbahan, asin papagkanigwaan na kami mapatoninong asin magkaburunyog sosog sa saimong kabotan, ika na nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan Kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katoninongan. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawe kami nin katoninongan. Uya si Jesu-Cristo, an satuyang kayamanan. Siya an Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining Kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil ta dai ko mahihimo an maogmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan saimong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan saimong mamurawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli saiya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako saimo, maheherakon na Jesus. Tawan sa kalag ko an daing kataposan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang saimo, tanganing an saimong dugo maglinig, an saimong laman magpakosog, an saimong espiritu magpabanal sakuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong Paraligtas, na ika nagadan para sakuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag saimo, asin sa kahuri-hurihi mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Huli kaining mga sakramento, Kagurangnan, kaming nakikisumaro ki Cristo, mapakumbabang nagngangayo-ngayo kan saimong pagkaherak. Tanganing kaming nakakaagid sa saiya digdi sa kinaban, magkanigong makisumaro man saiya sa langit. Siya na kaiba mong nabubuhay asin naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan Kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi ni San Antonio de Padua, bendisyonan kamo kan mamomoton na Dios, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katoninongan ni Cristo. Salamat sa Dios.